Muy buenas tardes, me llamo David Escobar y les vengo a ofrecer este producto. Es un addon que consiste sobre los anuncios y los sonidos que hay a bordo de una aeronave. Estoy ubicado en Bogotá, Airbus A319 de Avianca. Me meto acá. Es un gauge, yo lo tengo con Shift 4, que me abre este panel. Este panel, venga, yo lo amplío un poquito. Tiene diferentes sonidos. Entonces, tengo este gate, que es sobre sonidos de la gente ingresando. Entonces, como el bebé llorando, como la gente moviendo el maletero. Se le puede subir y bajar el volumen por acá. A mí me gusta tener un sonido alto. Perfecto. Tengo este. Este AirPort es un sonido como de la terminal. Es como para un ambiente que estamos en la terminal. Se apaga. Tengo estos tres sonidos. En este caso estoy mostrando publicidad Avianca. O sea, tengo configurado para que suene Avianca. Tengo este primero. Es como la música a bordo de Avianca. Dura alrededor de 3 minutos. Tengo este. Desde el primer momento en que lo vimos, Todo esto soñamos es con publicidad alcanzarlo. Avianca. Déjeme yo lo ubico. Acá está, le puedo subir el volumen. Desde el primer momento en que lo vimos, Se pueden soñamos combinar, con se pueden alcanzarlo. prender varias. Las No hay aerolíneas problema. lo volvimos un privilegio. ¿Qué pudo pasar? Tenemos sonidos. El capitán ha encendido la luz de aviso ya que estamos atravesando una zona de turbulencias. Les rogamos ocupen sus asientos con sus cinturones abrochados. Gracias. Señoras y señores, en nombre del capitán y la tripulación te damos la bienvenida a bordo de este vuelo de Vueling. La seguridad es muy importante para todos los que viajamos al exterior. Por eso queremos enseñarte la localización de las salidas de emergencia, el uso de los chalecos. Su seguridad es muy importante para nosotros. Lo invitamos a observar las indicaciones del video a continuación, para abrochar el cinturón de seguridad. Tripulación entrando en pista para después. Por favor, permanece sentado con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal luminosa se apague. Ahora sí te recomendamos que siempre que estés sentado tengas tu cinturón de seguridad abrochado. Damas y caballeros, estamos ascendiendo a nuestro nivel de crucero. Por favor, mantengan sus asientos hasta que el capitán haya desactivado las luces de no fumar y de abrocharse los cinturones de seguridad. Gracias. Damas y caballeros, tenemos que hacer de ofrecerles un servicio de comida caliente. Les solicitamos que armen sus mesillas y que coloquen los espaldares de sus asientos en la posición vertical. Damas y caballeros, estamos a punto de comenzar nuestra programación de cine. Si desean gozar de la película, a favor utilizar los audífonos localizados a su izquierda. Los controles de idioma y de volumen se ubican en los apoyabrazos. Gracias. Hemos comenzado nuestro descenso y estaremos aterrizando en unos 15 minutos desde ahora. Regresa a tu asiento, abróchate el cinturón de seguridad y coloca tu mesita y asiento cerrado y en posición vertical. Asegúrate que tu equipaje de mano está colocado en los compartimentos superiores o bajo el asiento anterior al tuyo. También todos los dispositivos electrónicos deberán ser apagados. Gracias. Ladies and gentlemen, we have just begun our... Está en español y está en inglés. Tripulación aterrizando en 2 minutos. Les recordamos que por motivos de seguridad las luces serán apagadas durante el aterrizaje. Gracias. Bienvenido al destino, por favor permanece sentado con el cinturón de seguridad abrochado hasta que el avión se haya detenido completamente y la señal de cinturones se haya apagado. Ten cuidado al abrir los compartimentos superiores y recuerda llevarte todos tus objetos personales. El capitán Muñoz y toda la tripulación agradecemos que nos hayas elegido para este viaje y esperamos volver a verte pronto a bordo. Te recordamos.
Damas y caballeros, las puertas están abiertas, ya pueden descender. Damas y caballeros, hemos llegado a nuestro destino. De parte del capitán y del resto de la tripulación, les damos las gracias por habernos acompañado el día de hoy. Esperamos que vuelvan a viajar con nosotros en el futuro. Hasta entonces. Rampas desarmadas y cross-check OK. Desembarque por puerta delantera, gracias. Desembarque 9 cabinos. Esto es un add-on que se instala directamente en el simulador. Se puede usar en cualquier aeronave. No importa si es A320 Aerosoft, 737 PMDG. Se puede usar en cualquier aeronave. La idea es, de pronto, si alguien está interesado, que me contacte, o cualquier aerolínea. Yo al momento tengo hecho ya fabricado de Avianca y de Iberia, pero podría ser, digamos, que si quieren de alguna aerolínea en específico, una aerolínea real, se las podría mandar a hacer. Muchas gracias.